Ka ti Kuui. So hold on, hold on. Naturally yaa, Naawuni ku namla doo ka o nini kuugi. Ka a dalili nyɛ dini? Paɣa n-suhiri o. Ka nam paɣa yaa, ka o zɔri nambɔɣu yaa, ka di nyɛ chɔɣinsi yaa, ka nyɛ binshɛɣu kama. Amaa din ku niŋ ka a nyɛ paɣa maa, Naawuni nam a mi yaa ka a dɔɣira. So a ni nyɛ bidɔɣiri maa, biɛrim dunia ŋɔ zaaha di tu ni a tooi contain li. Dinzuɣu ka paɣa yi chaŋ hospital yaa, m ba yo, m ba yo, o yɛn dɔɣi o ku tooi dɔɣi ya, ka o dɔɣiri ya ka ya, man ku lan kpe doo ni, man ku lan kpe doo ni, naanzuɣu ka di bi paai bakɔi ka o lan labina. Ma tamsim din ŋun nyɛla So dinzuɣu ka n yɛli a yaa, paɣa ninkuusim maa yaa. So a yɛn ni ti ninkuuya maa. I ninkuuya pam. N kanna, so n kanna. Yes. Yiŋɔ ti ni kuli nyari din kuli chana, din kuli chana. Kaman in terms of binyɛri shɛŋa din wuhiri daadam ninkuuya, yi paɣaba n-galisiri pun gariti dabba. A ti kɔŋ nyɛ doo niŋ binshɛɣu o paɣa polo, di pa nimbila ka o ŋme m-pɔbi. Din ka yɛla maa yaa. No, Amaa ka yi ni kpaari kotuli maa Muaz, n a chɛri yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a pɔbila yɛtɔɣ shɛli.